Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bas, háilla ettolóti hóbor yián fúni ze beci dil báñgi giyé, báñgi giyé, fán ói giyé, endilla tukra tukra ói fúniye. Ar añárar koume yó buzi faijje failla cáyed, manúic íba añárálla hoddúr mukhlis ar hoddúr sadiq. E sadakate ikhlasor beci óibo natija endilla yó. Sada manúic no íba, íbar fúañti kafi wokto guzaijje. Mumin manúic, gairatmand manúic, lekin nizor koumolla buli cáyed ki e musolman hoódde ine cáyed añárálla kissú modot goríbo falla, butporost ókkolor khilaf inle hoiyóre besara dhaki aiccé ubudir. Beci duk laiggé, beci duk laiggé. Inor izhar añí alfazor mazé gorí no farim. Uggwá cérore, uggwá bagore insane zonjiror mazé bañdá dekíle insanottu keén lage. Allah taala nizor raham gorok, zonore e khususi dua goríba dir ze incállah neelibo íba zorur. E malun hukumat ine zino gorok goi, lekin Allah taala e añárar musolman ókkol, hás gorí mujahid ókkolor zorur galaba ata goríbo incállah. Pakistani yó imarotor ar Pakistanor mujahid ókkolor ki no gore, lekin toó de jihad torokki gorat asé. Molla boradarore dóriyere 10 bosór man takriban finjorar mazé raikké, ziyolot raikké, lekin aijja íba Afganistanor wazir azam boinné. Allah beci dhoóñr, onora bekkúne dua goríba dir ze Allah taala raham gorok añárar Abu Ammar Ataullah sábor uore, ar íbar fúañti zedún sáti gireftar óiye inor uore, ar zin Arkanor mazé ham soler, Allah taala inore jari sari rakuk. Incállah Allah taala e manúic tulibo eçe yó. Há, Allah raham gorok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Há, yakinan hakikat yián hono cók cuba nai. Ebare wallahu alam Bangladecor baz hukumati dhoóñr maincé wallahu alam taawunor giya goríyere, peckoc goríyere dhahaiyé, ya ítara héyanot goijjé, ya muamalare dhil gorí no fare, ya sóli no fare. Toi añárar amir sáb muhtaram ítarar zalor mazé fáñsi giyói, ítarar zalor mazé fáñsi giyói. Allah taala incállah najat dibo, Allah taala azadi dibo. Zaher sóta ettór dhoóñr koumor uggwá, íba hero, rahbor o rahnuma, jihador 70 bosór baade jihador ibadotore Arkanor mazé zinda goijjé de uggwá insán. Añí íbare dhákottu sini, alhamdulillah, añí íbar fúañti kafi wokto guzaijjí. Íba uggwá saleh, mukhlis ar sadiq insán. Golti háttu no, honikka Jibril no. Yakinan Iblis ó no honikka. Insán ókkol insánottu golti ót táke. Lekin 70-80 bosóror bútore zibá uggwá bakaida jihador tortibor sáte ham cúru goijjé, íba uggwá dhoóñr, íbar nam eçe aibó incállah, tarikor mazé aibó, ar iyó maincé hoi farer. Ar hás gorí añí yián dekí de íbar gireftarir baade íba yó añárar koumolla uggwá Yahya Sinwar dilla simple boni giyói. Incállah Allah taala íbare hefazot goríbo, ar incállah Bormar jihador mazé mazid torokki aibó, yián añí ummid gorí. Allah taala hefazot gorok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.